Znaczy nie, on ma coś wam przynieść, ja mogę zabrać. To złapałem się do nich. Złapałem się. Ja też powoli przyszłam. No tak, chodź. Jedzie dalej czy zostaje? Ja pasażernego. Będzie gdzieś tam się zatykować, może potrzebny nie prawimy. Tylko? Tak jest sobie. Zobaczymy to, może jest a już nie tutaj Dobra, to... Osoba pozostawiła kartę płatniczą. Proszę Państwa o zgłoszenie się do pomieszczenia toalet. Pociąg Intercity. Jazda ze stacji Gdynia Główna do stacji Kraków Główny. Planowy przyjazd o godzinie 13:27. Przyjęcie z opóźnieniem około 15 minut. Opóźnienie może ulec